ណាសូមប្រគេនពរសូមចម្រើនពរយត់យោមទាំងអស់ជាទីរាប់អានក្នុងព្រះធម៌ដ៏សប្បុរសថ្ងៃនេះសូមប្រកាសនាមចាស់គ្រប់ព្រះអង្គយោមញាតទាំងអស់បានសន្តាប់ត្រិះរិះពិចារណាផ្ដោតទៅលើការចម្រើនប្រកម្មដ្ឋានក្នុង អានាបានសតិ ជាកម្មដ្ឋានមួយដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមជាទីសរសើររបស់ព្រះអរិយៈទាំងឡាយមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមហើយក៏ជាកម្មដ្ឋានមួយរបស់ព្រះមហាបុរសគ្រប់ព្រះអង្គតែងតែសម្រាកសម្រានវិហារធម៌នៅក្នុងអរិយបទនៃអានាបានសតិ ទោះបីជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្តីព្រះបច្ចេកពុទ្ធក្តីសាវកប្រកិណាស្រោបនៃព្រះដ៏មានពុទ្ធក្តីប្រោះថាអានាបានស្តិជាមូលកម្មដ្ឋានដែលមានអានុភាពដេចជាដ៏ល្អិតសុខុមឧត្តុង្គឧត្តមក្រៃលែងសម្រាប់ប្រើដោយសតិផងបញ្ញាផង ដោយកម្លាំងនៃសេចក្តីប្រឹងប្រែងព្យាយាមហើយតែទទួលបាននៅសេចក្តីស្ងប់សុខត្រជាក់នៅសេចក្តីសុខក្នុងបច្ចុប្បន្នលហើយញាតិយោមកណាំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គធ្លាប់បានចម្រើនហើយក្នុងអានាបានសតិត្រូវបង្អោនចិត្តពិនិត្យសង្កេតតាមដាននៅទាំងហើមចូលទាំងហើមចេញ ដោយអាតបៃសេចក្តីប្រឹងប្រែងតបៈធัวដុតកម្ដៅនៃកិលេសឲ្យមានសេចក្តីប្រឹងប្រែងឲ្យច្រើនណាឲ្យច្រើនព្រោះជាឧត្តមធម៌មិនមែនធ្វើធម្មតាដូចជាធម៌អ្នកស្រុកនោះទេមិនមែនធ្វើ លេងលេងដូចជាពុទ្ធជនដែលជាប់ជំពាក់ទៅដោយកិលេសដែលជាគ្រឿងសៅមងមិនមានសតិបញ្ញាតក់ស្លុតនៅសេចក្តីទុកក្នុងវត្តៈទេអ្នកចម្រើនអានាបានសតិនេះប្រើសតិនិងបញ្ញាក្នុងការអប់រំចិត្តត្រូវតែបណ្ដោះនៅយោនិសោមនសិការៈ ធ្វើទុកនឹងចិត្តដោយឧបាយប្រាជ្ញាដោយសង្កេតពិនិត្យតាមដាននៅក្នុងខ្យល់ទាំងហើមចូលចេញមានស្មារតីដឹងខ្លួនប្រតិជាប្រកដីដកទាំងហើមចូលវែងឲ្យដឹងវែងចេញវែងឲ្យដឹងខ្យល់ចេញវែងទាំងហើមចូលចេញខ្លីឲ្យដឹងចេញចូលខ្លីខ្យល់ ពេញកាយមានស្មារតីដកដង្ហើមចេញដកដង្ហើមចូលព្រឹត្តទៅជាបុគ្គលមានសតិមានញាណសង្កេតពិនិត្យតាមដានដង្ហើមចេញចូលរហូតដល់មានសភាពខ្យល់ល្អិតស្ងប់សុខស្រួលក៏មានស្មារតីប្រុងប្រយ័ត្នសង្កេតពិនិត្យតាមដានដង្ហើមចូលដង្ហើមចេញនោះដែរ នេះការប្រព្រឹត្តជាប្រក្តីប៉ុន្តែការចម្រើនអានាបានសតិខ្លះយោគីដែលចម្រើនទៅមានសេចក្តីប្រឹងប្រែងដោយប្រឹងតែកម្លាំងប្រឹងតែកម្លាំងខ្លាំងទៅមិនបានបដោះនៅសតិបញ្ញាជួនកាលភ្លេចស្មារតីនឹងហើយក៏ធ្វើឲ្យជាប់ខ្យល់នោះក៏មានដែរ យោគីខ្លះទៀតចម្រើនទៅមានការខ្យល់នឹងប្រព្រឹត្តទៅមានសភាពញាប់ឬក៏តឹងណែនដោយប្រឹងប្រែងចម្រើនទៅមានសេចក្តីទុកលំបាកច្រើនក៏ដោះពាក់កណ្ដាលនឹងទៅក៏ធ្វើឲ្យជាប់ខ្យល់នឹងក៏មានដែរយោគីខ្លះទៀតចម្រើនទៅក៏មានសេចក្តីភ័យ ខ្យល់តឹងណែនខ្លះខុសពីប្រក្តីក៏ដាក់ទាំងប្រញាប់ប្រញាល់
có thu ai chọc chọc lắng có miền đài vô kỳ khá tiết cầm phong tay bình nất tạm tàn chọc từng hàm chô từng hàm chánh miền sập hiếp xin cho lăng chọc bật tư khlăng bần tay đòi bêl kru có ạc nụ mô tình yêu ấy đã tới có đặt phần toàn tư, phần nhập bê có thua ở chọc chọn của miền rứa có dù kì khá châm ra ơn tư miền xâm lên kê mọc xua, kê mọc rơ rứa có xâm lên ở vây môi hay có đặt phliêm tư có thua ở chọc chọn cảm thân bỏ chương nâng bệnh là ổ tê chương cao dù kì khá châm ra ơn tư có trời thuê trời bổng ua cho bọ nâng khlăng lưu dùm lên hay phí nhẹ có thua ai đạch nơi sự hiệu viện về đại cổng phong tế vì nét tạm tán từng hàm chỗ chạy nóng có thua ai chọc cho nóng có miền đài hãy dịch dùm cả nam chắc rút bỏ ấn trời chong chăm thà tốt bây giờ miền dịch đây tốc lục ba cho nâng nên chỉ ơn giang na cơ đây rứa có nhọp giang na cơ đây bê đại đảng nghiệt dồn tới dùm ruôn nơi chất năng anh bằng áo ơn rộp tầng hàm chô chỉnh mà rơi rơi một thòm mà đà một ảy sma đã cho nữ cầm mặt thàn nâng ảy bàn chỉ bỏ cơ đây màu vinh mơ ạc miên bà nhà hài tê cầm ảy bà nhập bà nhà lơ khlang bê hãy bên này để yogi nhật yom chọc cho hỏi nhật yom cầm phay cầm ram cầm khai cầm riêng cha nông ca chấm ra ơn trời đại miên smart đây tha anapan sute chia cam than muôi đại prasma samput ban chấm ra ơn miên bát vị sao ban tra đằng hơi prang yog nơi bát vị sao nâng mau bằng riêng đó sát lục tầng lai đảm bấy đọc sài bà nhà hà ai rùi chá nơi dịch đầy tốc nê và thua rồi bỏ bỏ ơn bất chế nó mốc nơi dịch đầy sốc dịch đầy chùm ra ơn tốt bấy chọc chọc chàng nà cơ đấy còn nhật chôm rồi bỏ lại đi dân à dân à bàn là ơn quý nâng đặc nên ở bàn trăm trâu và hơi có nực tự đo bút tự côn thom một côn sang một côn tết than được non sơ bỏ mồ chết đã bỏ chuyện năng nghệ bỏ đại bi ở rầm xin xin hỏi có bằng áo cần dọc nè riêu rốt cần dọc được non ở rầm cứ cho từng hàm chỗ chỉnh độ từng hàm chỗ đo từng hàm chỉnh ai bàn bớt tư rơi rơi hỏi có dương trời ca sự tế nè trời ca sự tế trời ca nhiên đam bay từ rồi lấp từ tạm tan từ sừng kết bị nứt hỏi miên dịch đây prang prang phi diêm bằng ao chất đã bao dương từ đọc nữ à rắm cứ từng hàm chô từng hàm chân ni chiều bay sầm rạp thôi chất đã bao dương ai bạn sát ai bạn bỏ đi sọt bây giờ đại dương phần áo tử dịch chủng đằng ấy từ tại à phục cái áo rồng bay kịch nè trong smart day phần áo này bạn chụp chuồn và từ nông tại tầng hàm chỗ tầng hàm chỉnh đằng ấy tụi bay chỉ chặt năng về nghĩa từ đâm nơi cả là anh chụp cho miền dịch đây tốc lồng ba nên tầng nhò khách đau uôn chẳng na dệt dồn trời tệ phẩm môn nơi smart day bị nất đẻ từng hàm chỗ từng hàm trình hỏi cơn chật tròn chật nơi non ả râm chưa cổ xo nâng cứ từng hàm chỗ từng hàm trình nê ai bàn rơi rơi ai miên smart day prong bà giác thuê tốc nơi non chật đòi vô này sao mà nạ sẽ ca rã tốt bây chìa chọc nền chư ruôi khá đau nhoa giang na dịch chống công thua tốc nực nông chất nơi lẹ cả nạ vì cả rạ rạ bọc chó đầy chọc nông ai sao
mở bình nất tạm tán tế cho từng hàm chỗ chân nực nóng rung vung cho mọc rồi bỏ chừng này đọ chỗ đọ chân đời miền sự tế miền nhiên miền dịch đây phía diêm đi anh bình chun chật ai aon tư ai tôn tư can chợp nơi nông ở rộm nông ở nên chọc chuôn tăng mòm chìa mũi tay từng hàm chỗ từng hàm chân bờ bàn hơi cùng à chất riêng mê tờ na tờ bật đọc nơi sạch tế bàn nhà sừng kết bị nất tam đàn nơi từng hàm chỗ từng hàm chân nâng ấy ở bàn rơi rơi lỗ hốt đọc chọc chuôn dương lịch nữ cả lại để việc này chư tăng để chọc cho nắng tại chất ngọc được nông ở rộng tại muối lên riêng mi lên ảnh tiền tên lên rồi vơ lên nhọc nhò nữ ở rộng tại cho chọc nông anh bàn hơi rồi mà anh thua ở chất rồi bỏ dưỡng nắng miên sự phiếp ngọc sát bỏ đi sọt càng dược nữ sự phiếp đó tự chịa tạm đàn từng hàm chỗ trên những bàn chất được bao nhiêu từ chia ngọc được nông ở rong từng hàm chỗ trên anh hỡi nhăn nơi chọn từ từng hàm chỗ trên những ấy nhăn chọn đây xin cho lang cho vì các ba đo trường trường các ba chết tên miên sự phiệp là ắt ngọc tích đo tích đo tích đo từ rồng ngọc nữ chọn đây cột kriết từ chọc nữ cả lại nà muối đôi các ba đôi trường đấy chết đàm bờ từ rồng ngọc tích mà đo prư nhạc vấn đề gì cũng công kịch đấy sao vì nết đây từng hàm chỗ từng hàm chân prau đây sạch tế prau bản nhã tạm đàn nhang chất ni ở rít rít đời chăn tẹt thom mà chăn tẹt pin chất đời sạch thiê chia đẹp là đam bay bật đo nơi sạch tế năng bản nhã chia con là gia nằm mất chia thom miên opakara miền đây sẽ tệ nâng quả nha để dương phần phần chia diêm vì nất sẵn kê tạm tan nơi trần hàm chô trần hàm chân ní tê tập dương ách đọc sài quả nha cho để lạc chuộp nữ tần à muối nung bàn đầy bà quả nha dương bê nà để chùm ra anh tơ việt tăng việt nên cả là anh chuộp nâng căn để ngốn dệt nhôm công prăng ấy sao nâng ấy công prăng công phải chia sự phiêu vợ công sống cót không đọ giang mạch đảm bây ở chạp liêi ở chạp bát ở chạp rồng ngọc ban tam để chất chong sự phiêu vợ thọ từng on ni on ai từ tam chất để dương chong đời ẩm nại lục hẹn nút bàn để cứ sầm rách ban đời tệ hai bị chay để dương dịch đây chỉ diêm bật đọ nữ mà nạ sĩ ca rã vô này sao mà nạ sĩ ca rã ở bài bài nha cứ bỏ cọp đôi sạch tế nâng bản nha thuở tục nực nông chất được nông ả rộm trâu cứ từng hàm chô từng hàm chánh rộm mênh rộm ngọp nữ dịch đầy cột kriết đầy chọc chọn nông bàn tích bà đông bần tế dịch chôn chìa diêm ai rơi rơi riêng rõ ngay nâng ảnh chuông cá vô ký khá lộp miền sạch tế miền bản nha đầm con chết nó chạp bàn tăng mòm được nông từng hàm chỗ chánh có rồng mến rồng ngọt đọc nơi chó từng hàm chỗ từng hàm chánh để cùng phong tế chọc nơi cửa lại nà mùi nông bàn đói ẩm nát nấy chất được bỏ chứng sát bỏ rì sót nơi nóng ả rõm cư chó từng hàm chỗ từng hàm chánh đời nhiên sạch tế là lực toán nhiên đăng toàn là hai dịch dụng răng bàn chìa chìm phơi vô này sao mà nạ sạc ra ở miền chất rích riêng chả ơn tầng chả ơn tầng cũng ở mùa mong chứa mùa nâng cả lại để cũng phong tế chọc chọn nông ở xa mà rích riêng tầy chứa mùa nâng chất vì nất tờ rớt tầng hàm chô chảnh ní ở bàn chả ơn tầng rồi mê nâng chất sát bò rì sát rùm ngọp nâu cài sân khá tầng hàm chô chảnh để cột kriết chọc nơi cửa lại nà muối ở ngọc tích đơn rồng ngọc tích đơn là hốt đó chật nâng căn để ngọc bò đi sót cai cứ từng hàm chô từng hàm chênh miên cho đây xin cho làng chọc bị lơ krom tơ krom krom làng lơ nóng có bật bật tớ xa mà
rồi mấy nắng thua ở ruột cha ẩm bí cả cho kèng này nữ tầng hàm chỗ cho để cho nữ cái lại nam mùi nước bàn nè dệt dòm trời đẹp miền smart đây rồi trời chụp rock ở đây dệt dòm nước bàn sầm rách nơi cún là thòn nước bàn đây ẩm na này sự thiêng chưa chết từ lỡ mê riêng rồi bảo ông đời miền dịch đây prang prang chia diêm phở ở trơn chiến một từ miền sự tệ rồi lập toàn đằng toàn miền bản nhà nòng ca bị nứt sừng kê tạm đan hãy cơm chật phở vô nị do mà nãy sạc ra tại chùa muôn nắng à rầm thằng hàm chỗ tránh rầm mến rầm ngóp nữ cho để ruột kriết cho cho nữ cả lành cả ba rồi cả chướng rồi cả luôn chướng nông bàn là hãy xong cả nam cha cướp bỏ ăn nhom nhiệt tầng a từ miền dịch đại chi diêm prà nêu tệ prà nêu bản nhà đảm bảy đắc sai em bị bản nhà dịch đại tộc nam muội để cho nông nông sợi ra riêng cài thua ở miền dịch đại tộc lục ba đời prà dịch đại bản nhà đắc sai ở toàn pê và lý toàn miền sát na được bậc bệ sĩ ma sám phật đại bản tu miên ở dương năng chân cha âm bí bản nhà này sực đầy tóc nấy bàn là hai dòng cả nam cha rub ông nhộn nhiệt tăng o chạm bàn sầm rách nơi quân được thoa ruột cha nơi sực đầy tóc rub ông rub nia là dòng ăn mồ tơ nia